Қаншама халық уланып, біздің болашағымызға, біздің ұрпақтарымызға, біздің балаларымыз, немере шөберелеріміздің басына қаншама мыңдаған қауіп төніп тұр. Одан төгілген гепті елдің уы ешқашан ол 1-2 жылда тарай салатын нәрсе емес. Бұл біздің жеріміздің және ұлтымыздың мына мемлекетімізде өмір сүріп жатқан басқа да халықтардың, бейгүнә халықтардың улануына, солардың денсаулығына келетін зиянға қарсылық мақсатында осы неге келіп отырмын. Заңсыз болып табылады және сіз егер де қоймасаңыз заңмен белгіленген жауапкершілікке тартылады. Мынау жігіт вообще не по теме келді. Оның плакаты жоқ қой. ДВД, КМБ, Финпол. 16-12, Финпол. КМБ. Прокуратура. Thank you.